Okay, א גוטן טאג, א גוט מארגן, איך דארף פארענטפערן אפאר זאכן. א חשוב'ע אינגערמאן חיים מאיר בערקאוויטש האט מיך געשריבן מעומקא דליבא ווערטער וואס איך איך ווייס ער רעדט לשם שמים און ער ווילט נאר פאר מיין גוטס און פאר די גוטס פון כלל ישראל וכדומה. אבער די אמת איז מען דארף מיטהאלטן מיט דבר שקר תרחק. איך רוף דעם נישט קיין שקרן, ער איז נישט קיין ליגענער, ער ווייסט נישט, ער געהערט די זאך און ער זאגט עס איבער וואס ער האט געהערט, אזוי ווי יעדער איינער. אפשר מען קען לערנען אינעווייניג נאכן יום טוב אדער חול המועד די דברי יואל פרשת נשא ווי ער רעדט וועגן וואס עס מיינט אז מען דארף זאגן פאר די גאנצע וועלט אז מען האט נישט קיין שום שייכות נישט מיט די ציונים. די אנדערע די אנדערע פראגע איז ווי איז ווי איז דא אזעלכע זאך אז מען דארף האבן אחדות כלל ישראל? ווער האט געמאכט ווער האט געמאכט אחדות פאר א מצוה? אדרבה איך האב געזאגט אין די פריערדיגע ווידיאו אז יעקב אבינו האט צוגעשטעלט זיין קינדער אין פארשידענע מחנות, נישט באחדות. די הייליגע רמבן לערנט אויס פון דאס אז מען טאר נישט האבן די גאנץ כלל ישראל אין איין פלאץ. אזוי ווי מען זאגט אויף ענגליש, you don't put all your eggs in one basket, מען לייגט נישט די אלע אייער אויף איין פלאץ. וואס מיינט עס? ס'דא צוויי זאכן, איינס איז לגבי די גאנצע ענין פון ציוניזם אליינס, אויב אלע אידן זענען אויף איין פלאץ אין ארץ ישראל, ס'איז אסאך גרינגער רחמנא לצלן פאר אונזערע שונאים צו צו טוהן א שלעכטע זאך אויף די כלל ישראל, צו מאכן אזוי ווי מען זעהט עס, ווי איז ווי איז דא מער רציחה מער שפיכות דמים קעגן די כלל ישראל ווי אין ארץ ישראל יעצט? ווי איז די גרעסטע מקום סכנה פאר א איד ווי ס'איז דא א גרויסע אידישע ישוב אויף די וועלט איז ארץ ישראל. דאס איז איין זאך. די רמבן זאגט עס. אבער די זעלבע זאך אזוי ווי איך האב געזאגט אין די פריערדיגע ווידיאו, כשם שאין פרצופיהם שווים כך אין דעותיהם שווים. אבער די זעלבע זאך ולמחנה נשאר לפליטה, אזוי ווי ס'שטייט אין פרשת וישלח וואס חזל האט שוין געזאגט אז דאס איז ווי מ'לערנט אויס ענינים פון גלות, ווי אזוי מ'דארף פירן זיך אין גלות. וואס וואס איז די וואס איז די הוה אמינא איז פארוואס דארף מען זיין באחדות אדרבה ס'דא ס'בעסער פאר כלל ישראל אז מ'זאל נישט זיין באחדות ווייל דעמאלס מ'קען זאגען טאמער ס'דא איינער וואס איז א שונא וועגען דער זאך, קען זאגן נישט אלע אידן האלטן אזוי, און טאמער ס'איז דא איינער וואס איז שונא וועגן אן אנדערע זאך, קען זאגן נישט אלע אידן זענען אזוי. ס'איז בעסער אז מ'האט נישט, און נישט נאר דאס, אבער א קלאסיקיש זאך וואס שונאי ישראל פלעגן זאגן, אז ס'איז דא, אז די אידישע פאלק זענען צוזאמען אונטער. יו נאו, פארשטעלט זיך, יו נאו, ביהיינד די סינס, אז עס איז דא א קאנספירעסי אזעלכע זאך צווישן אלע אידן, און דאס איז א זאך וואס די שונאי ישראל פלעגן זאגן. אדרבה, קודם ס'נישט אמת, אבער יו נאו, איך געדענק די זעלבע ווי ראביי לאפין, ער פלעגט זאגן אז הלוואי די אידן זאלן זיין באחדות, אבער מיר זענען נישט, און מ'קען נישט זאגן אז עס איז דא עפעס א זאך אז אז די אידן זענען צוזאמען און מען האנדלט זיך אז אלע אידן באקומט עפעס אדער וואס און זיי ווילן איבערנעמען די וועלט און וואס ס'איז א ליגן און ווי מער ס'איז דא אחדות ביים אידן בפרט צווישן די אפיקורסים מיט ערליכע אידן. דאס מאכט מער אנטיסעמיטיזם. און איך זאג נאכאמאל, איך בין נישט קעגן מדינת ישראל, איך בין קעגן ציוניזם, איך בין אויך נישט קעגן די ציונים אלס מענטשן, איך רעד נישט אלס אידן, אלס אידן מען קען זאגן מזרחי זענען אידן, זיי זענען שומר תורה ומצוות, זיי זענען אידן, ווען מען רעדט דאך וועגן אפיקורסים, מענטשן וואס גלויבן נישט אין קיין גאט נישט, וואס וואס רעדט מען פון אידן, מען רעדט פון מענטשן. איז נישט בעסער ווי די אראבער וואס וואס גלויבען יא אין די באשעפער. עס די אמת איז ער איז ערגער ווי אן אראבער וואס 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 גלויבט יא אין די באשעפער, ער זאגט זיין בעטן פינף מאל א טאג. ווי אזוי קען מען זאגען אז אז נא א מענטש וואס איז רוצח אפילו ער בעט דאך פינף מאל א טאג ער איז ערגער ווי די ווי די אפיקורס וואס איז נישט קיין קיין רוצח וואס הרג'ט נישט סתם מענטשן אבער סתם א נארמאלע אראבער נישט קיין טעראריסט איז א בעסערע מענטש ווי א מענטש וואס גלויבט נישט אין גארנישט אבער אפילו די מענטש וואס גלויבט נישט אין גארנישט איז אויך א מענטש. און די זעלבע זאך, מדינת ישראל, ס'גוט פאר אמעריקא, ס'גוט פאר אמעריקא, מ'האט א חשוב'ע פרעזידענט, דאנעלד טראמפ, און ער האלט מיט, ער האלט דאך אז, און עס גוט פאר, און ער אליין איז גוט פאר אמעריקא, ווייל מ'זעהט דאך אז אמעריקא איז אסאך א בעסערע שטאנד ווי ס'איז געווען אונטער אבאמא, איך זעה אין מיין לעבן אליין, איך בין געווען אויף פוד סטעמפס צען יאר, און יעצט ברוך השם האב א גוטע דזשאב, פול טיים דזשאב, ס'איז אן אנדערע וועלט. און און אז טראמפ האלט אז איזריעל איז גוט פאר אמעריקא און נתניהו איז גוט פאר אמעריקא, איך בין נישט קעגן דעם זאכן, און טאקע איזריעל מאכט גוטע זאכן, טעקנאלאדזשיקל זאכן, מעדיסינעל זאכן, פארשידענע גוטע זאכן אויף דער וועלט, אבער דאס האט גארנישט מיט ציוניזם, דאס האט גארנישט אלס א אידישע מדינה, סאו ס'איז צוויי זאכן, אלס אן אמעריקאנער, איך בין פרא איזריעל, אלס א איד, ס'האט גארנישט מיט מיר צו זיין א איד, אלס א איד, מער ווי פוילן, אוקריינא, ס'דא קבר צדיקים, די זעלבע זאך, ארץ ישראל ס'דא קבר צדיקים, און מדינת ישראל איז דארט, אין ארץ ישראל, ס'דא דארט קבר צדיקים, הייליגע פלעצער, ס'דא הלכות פון ארץ ישראל. שמביאים משם איז העומר ושתי הלחם. דאס איז עס. נישט מער. נישט ווייניגער נישט מער. So איך בין נישט קעגן Israel. איך בין קעגן, און איך בין אויך נישט קעגן מענטשן וואס זענען ציונים. אבער איך בין יא קעגן ציוניזם. איך בין יא קעגן א זאך אז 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 איך דארף האבן עפעס מיט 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 מדינת ישראל ווייל איך בין א איד? ניין. ווייל איך בין אמעריקאנער? יא. אבער ווייל איך בין א איד? ניין. און און מ'פלעגט זאגן אז דער רבי זכרונו לברכה האט נאר געמאכט הפגנות ווען ס'איז געווען גזירות. דאס איז צוויי זאכן. די משוגענע נטורי קרתא זענען אויך וואוילע מענטשן, אזוי ווי דו ביסט א וואוילער מענטש רבי חיים מאיר, זיי זענען אויך וואוילע מענטשן אבער זענען משוגעים. ס'איז דא שלעכטע מענטשן ביים זיי אויך. אבער די משוגעת צו גיין צוזאמען מיט די אראבער צו מאכן הפגנות, דער רבי זכרונו לברכה קיינמאל נישט געמאכט און די היינטיגע סאטמאר רביס מאכן נישט, פארוואס? ווייל אונזערע זאך קעגן ציוניזם האט גארנישט מיט זיי, אונזערע זאך איז א רעליגיעזישע זאך און זייער זאך איז א פאליטישע זאך. אבער מען דארף נישט מראה פנים זיין אז מיר זענען ציונים אדער מען האלט מיט האלט זיך מיט ציוניזם, סאטמאר רב האט קיינמאל נישט געזאגט דער זאך, ער האט געזאגט נאר אז מען מאכט נישט קיין הפגנות צוזאמען מיט אראבער ווייל מען האט גארנישט מיט אראבער אויך נישט. און וועגן דאס ס'איז אזוי ווי דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט אז אפשר פארוואס די די הייליגע דברי חיים האט געזאגט אז מען טאר נישט עסן מאשין מצות און און קיינמאל נישט מגלה געווען די סיבה, דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט אז אפשר טאמער סאנזער רב הייליגע סאנזער רב האט מגלה געווען די סיבה דעמאלטס מען זאל זאגן מיט דער סיבה ס'איז חמץ אבער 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 טאמער מען מאכט עפעס בעסער ס'איז נישט חמץ אדער וואס אדער מען זאל טוישן דאס אהין אהער וועגן דעם האט נישט געזאגט קיין סיבה נישט ווייל ווייל ער האט געזארגט אז אפשר זאל זיין ערגער נישט זאל זיין בעסער אדער פארקערט זאל זיין ערגער אבער די זעלבע זאך דא. די מען ווייסט נישט די סיבה און מען קומט ארויס מיט עפעס וואס האט נישט קיין שייכות נישט. דאס איז כמעט אזוי ווי די מאשין מצות. די זעלבע זאך איך האב געזעהן אין ליובאוויטש. כ'בין געווען אין קאנעטיקוט אויף א שבת אלס בחור, איך האב גערעדט און איינער האט מיך געברענגט צו זיין הויז פאר שבת סעודה, און ער איז געווען א ערליכע חסידישע איד מיט א קאפאטע, מיט א בארד, און זיין זין זענען געווען מאדערנע אבער ליובאוויטשער. און געזיצן ביים שבת סעודה מיט T-shirts און און די טאטע דארט האט געזאגט די אמת איז ליובאוויטש איז נישט קיין איז נישט איז איז קעגן ציוניזם און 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 ליובאוויטשער רבי האט מיטגעהאלטן מיט מיט מונקאטשער רב מיט אסאך זאכן און הלכה און פארשידענע זאכן און די קינדער די בחורים האט נישט נישט געגלויבט וואס? זענען קעגן ציוניזם? איך פארשטיי נישט. דאס מענטשן לערנט נישט. ווייסט נישט, מען הערט די זאך, מען זאגט עס איבער, און דאס איז. Okay, איך דארף גיין צו ארבעט, איך האב נישט קיין צייט צו רעדן סתם. אבער איך ווינטש דיר א חג כשר ושמח, איך בין אביסל נערוועז, ס'איז שווער צו רעדן יעצט פארן יום טוב, איך דארף אבער זאג נישט קיין נארישקייטן, okay? פיין. און די אנדערע זאך איז, גוים זענען נישט stupid. זיי זענען נישט stupid. איך ארבעט דאך צוזאמען מיט גלחים, מיט אלע רעליגיעס. זיי פארשטייען גאנץ גוט. זיי האבן די זעלבע זאכן וואס איז דא ביי אונז, ביי מיר. ס'איז דא די זעלבע פראבלעמען, ס'איז דא די זעלבע פאליטיק. ס'איז די זעלבע זאך אין איבעראל אין די וועלט, דאס איז די וועלט, דאס איז דאס איז וואס ס'מיינט צו זיין צו זיין א מענטש, צו זיין א human being, מ'האט חסרונות, און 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 ס'איז דא די זעלבע חסרונות ביים זיי ווי ביים אונז. מען קען טרעפן אין א קירכע אדער אין א Indian tribe אדער א mosque אדער וואס, די אלע זעלבע פאליטיק וואס איז דא ביי אונז, מיר זענען נישט אזוי אנדערש, so באשעפער זאל האבן רחמנות אויף אונז, שיקן משיח צדקינו און די גאנצע וועלט זאל מיטהאלטן מיט די באשעפער. שפע ברכה והצלחה, א גוט יאר, כל טוב.